Mayambu ahanba maktada Kanglele Pungori channel gi makedagi Bisok khairakpamna taram noksari channel asina ngasisu tabada kitu jungba phawraba subscribers nga thabira powari ama mayamda kudol tamjage haiduna poduna laksari wari asi lithok charapa matamda soikiba langkiba kaya yarabosu mayamna nusibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanba matamda saruga biboina adomadamna like amadi subscribe share to biro haiduna hajari subscribe to matamda bell icon su on to biram mathangi wari thaglapa matamda ado madumgi phone da phangna bagidamakta adu de wari se hongna ba tawsaraki thogdo singa sidagina sahi tarik nipan muki mamangi wari ni ai gi minga se thanel kawi ai khoi gi lairaka se khara sangpa matamda sangsu sangi aduga suksu sui kana kumba miyoi khara na ai khoi gi lairaka si lairaka sopi haina su khangnei thai ningai matamda gi hauraga masigi mafam jaga ase khara di dum laifam kalak pajani maduda baba hoina sum naibi masigi mafam jaga si ai khoina angang oiringai matamdagi su hauraga masida sida karino langmai thanbi ama thoi haidana adum tawbani madugi su mathakta langmai thanbi se thokpa tokhraba matungda masigi mafam jaga si tattana misimina sahi khudingi dum tattana thulai sahi khudingi thokliba sisu sahi amagi manungda masigi lairak asida gari accident natragana kari gumba khudong thiba ama thoktuna misimina se adum tattana thoi misimina tattana thokliba jaga sina ai khoi laikai gi transformer lairiba maike somda kari gumba mafam jaga sida misimina soidana thoklabadi laikai se kana gumba ama tasnaramdi mamang sahidasu laikai sida misimina thokidana kana gumba ama tasnaramdi aduga ahing matam masisu tamnabada kari no matawki asum tawdana ai khoi su matam gi matungina kari no tawba yaba tawrakli nongmadi baba na sum nairakhi ibungo haying de lobuk to mungtang kumlusi lobuk to nasina naw kana noina su khara hai khrabani adugi sumathakta nanaw no pa ani masulaire lobuk to hokolak liba napi singado amuktang di khoi tara kun tawtuna napi singado phuktoksi baba hoyaye ai su kana no imana ba bomsa ne aduga imana ba kana no makhoi khara hai khrage hoi haikro hayeng do insang ahau ba ma thongduna ai khoi no makhaktani kaisu thoina kuina sangloi asi haidana baba gai ga siwari watai kaya maroma masanari asum tawdana nongalak laba matam madudai se laikai gi imanaba singa to hairaba matungda makhoisu harau lakle asum tawdana ai khoi nipan mapan muksi labuk mai kai pangtuna lakle aduka labuk ta horakle banapi singa do ai khoi mayam sangtuna phuktok pa horakle asum tawdana saksaba matam yaure haidana ai khoi se saksarami ai khoina saksari ba jaga si u masa ma hoba jaga amadani maduda imanaba bosana sum nai rakhi ningtham thagi nungsa se yaide yaidrabasu ingi yaide yaimalabasu yakpa jani ko yengo thanel na khoi sigi kumdaba mapan waise masi kitang supai phampham masa ma semlaga mathakta karigumba ama khallabadi nungsa sarpa matam amadi nong tuppa matamda masida tuppa haibado yagadoribani imanaba bosagi wafam kaya singa sidaina sumna hai yabodi yagani aduda thabak sinaba ngatanina kanana sanglaga semgadoribano era semge hairabadi semba yaida nang sunaril onthona tangkre na ba imanaba bosai bani ngangna duna ibani se phagi jogai tawna duna ai khose sak sarami asumna sak sabada loisilaba matung daina sumna ki o phampham do nang hek semba pamlagana nang gai gablab seminarasi adu eradi yare dana nayumda phone wari chanabasu ngangba saibo tawi lobukta su thabakana ba nangi wari chanabasu kana ba aigi wafam kaya sing adu de imanaba bosana o aigi phone wari chanana bagi damakta masida sum lakpa tare hoi adune aina haise lakpa tare dana asi hairagai khoisi phagi jugai tawna duna sak ising adu loisila duna ngai hak ta supo thanari asum tawdana khoisi thabak to muk suba horasi haidana thabak adu suba horakle nungsa khara nem tharaklaba matam pung makhai taraklaba madugi matam maduda sorok thangba maike somasi da mitin bagi makhola mai khoisi taba horakle mataw kaya sing adu da baba na sumna hai sorok asida mitin liba se kaido ba yawra basano kari khudong thibaga thok pasano bosa nang amuta yengugera bosa so hoi mama mungtang yengluge haidana mahak se taping sakre
adumna sakiba matam kaya sing aduda bosa do mamai leiduna mu halakli bosa na sum nairaki mama awangi transformer leibudo madugi manakta nupa ma gari accident tawduna si hore asi hairaga bosa do aphing aphai oina muk siangkhre asum tawdana ikoi su kari ma tawno haidana para ka khanarakli aikuna ka khalaklaba matam maduda nupa du phibam thina si ba haibado irami mahaksu gari accident to mataw karam na thoktuna siri banu haibade aikoi di khangde tawbada bo gari accident tholiba mana waduda horiba na stick pambia sobado maduda wasimba matam da nupa du makok ti manung mai da soklaba male makok adu da soklaba nina mana kongdagi I kaya maruma mata du na tholai ni sia sidia on thokna na tai sada na sikreda baba na hairakpa waphamni nupa du gi asiba sakta mado makok wadu di khara makhadi soktuna manungda mata yadraba sani mangak adu sumaning waida khara laithorlai asok tamthina siba sidi mamang thakta kana gumba mata sikhidri kari misino sibo makhong makhot sing adu sulai thekhibagi matogum na phrak tarami laikai gi mi sing adu mana waida sang simba kinare kainoda asok tamthina siba si aishu gyan tarak padagi hauraga mafam asida mi sibada asuk tamthina siba samata udri asi haidana aikoi lainari ngai matam maduda mana kongdagi I mayam amata tharaklibado aikoi su karino haidana khalami tawadabu makok wadu di manungda amata yadrabanina makok adu pepe lauraba sani mapan thangbada unsana kublabanina manungda kaijiba mayam singado amata khangdabani asum daudana ngai haktangi matungda police singado lagle police laklaba matungda siba haksang adu pukatuna sakre aduga mataw karam na accident holibano haidana makoni statement khara lokirami mafam aduda ta horiba I mayam sing adu loin hekta sam thokle asum tawdana si baksang adu pukraba matung dai khosi isa si thukthukna labu mai kai pangna mo lakle tawada bunga sagi misi adu urupa matam madudai gi sa se kaya haining badi phawkhidre adu bu thabak sing adu loisindabadi yadabanina numituma di haining da thabak sing adu loisilami aikoi sunu midang wairam gi matam maduda thabak subada loisilaba matung dai khosi yumda halakna batawre aikoi na sum lakpa matam maduda ngasai gi lambi adu yaurakle madugi mafam jaga adu yauraklaba matam maduda baba na sumna hai handak marakti khara tawgadori misi asinaga khara mathong satana ga sijalli onthokna haina roitrida thaba ingkhang sa thokpa matamda khara yenglaga satragadi matam ase khara makhadi yadau mande baba gi wafam kaya sing aduda imanaba amana mama mafam jaga sida thaina ngai dagi haidi hainarai ado mafam jaga sida thokiba wari khara mamana lebiuba hoi ligi aina pakhang oiringai matamda khara thengnarakpa wari matamgi asi haidana sana baba na sumnairai hawai gi matamdadi masigi mafam jaga se asuki matik yamna sui hauji phawbada sui hainari basi matamduda na muke heli matam madu aikuna nupi kaba koi bahorakpa madugi matamni laikai sida mama henju kauba malairami mama henju asi kaba ngawi madugi sumatakta yu ase asuki matik yamna pamna thai nongmadi masigi mafam jaga sida mahakna mafam marang khangdana ahing aduda siraga taraga lairami maduda aikoi sunupi unaba sapa matamda kari no mang tung asida satpa se asuki matik yamna nungaiti madugi sumatakta sathok sasin tawba matamda aidi sase kaya hainaramde bosa na sumna hairakhi ado mama hoina lakpa matamda masigi mafam jaga si mama daga thengnakibaga yawbro yawribani ne ai sunane se koiraklaba matam aduda unaba satpani matamdo sairauba numitni thabal sulai haidana isi thanta satpani laikai gi imanaba singa si somata sasi ade haidana adubu aina halaklaba matam asida masigi mafam jaga si mama henju adu sikhiba matam chu osilli ai sunumito nongthino mangi sajibu saraubani haibagi wani aina sum lakpa matamda masigi transformer lairiba maike somsi karigumba amata lairamde aduna isi kiti kirum tawra galaki aina tum lakpa tansa duda nong asi su khara mamit phaklakpa duda narak mongsong asomda kana gumba ama laibagi matawgumna aina uba horaki adumna tawrakpa duda gi sasi kiti kirum tawraga mafam jaga se landuna sake khalli adubu pakna hekta ngamlamde narak mongsongda lairiba nupa dusu masa mathanta
sorokki matai thangba saruk asom sida tholak lai madudagi ai sui sa se pakhatpana karino ma tawkhre khutta pairakliba maikhet ado khetpa matamda mafam marang khangdana mangkhare yengui sa sai suisa ama matheng chapa matamda nakhoi thabak chattaba yadraba satlagana masigi mafam jaga se chapa matamda maikhet amadi paiduna sallu asi haidana wari watai sana duna ikoi se lagle numitudagi hauraga masigi mafam jaga se numidangi matamda kana kumba amate heksana khidre matau kaya singa dudai khoi mayam masisu khara dikinare asum tautana nupa sigi sorat manung oigadori bani aika babaga noma amadi lobukta kummi babaga iga thabak suminari ngai matamda imado lagle imana sumna hirakhi moi pabung nang marup tinaba sakani haibado satpa yakhiroidro ai sunge haktang lairaga dikara agadabani ado nang ising amutang salamo ai iru mai thalu jaba amutang tauke hoi khara thuna karoko baba so hoi hadana lehore asum taudana numidang wairamgi matam adu yausilaklaba kanduda baba na sumnai rakhi ibungo nang aiga pulap kami nakrasara natragana nihaktang lehoki ke habra baba matek sikatang loislaga ai kara keda nawai su matek ase khara makhadi napi asi tem khrabani adubu yade hek thaugalai matek sikatang loislaga ai kara age baba hana kabiramlo ho phare nang supong kui kuina di lai thara anuko baba na sumna hairak matam adudai so hoi haidana khumi baba du suma sada kari kumba amata khanba taudana ka khre ai suma taxi katang loislaga ka na batawragi thabak se loislamdana satpadudi ai su kitang isa se nungaite asi haidana ai su thabak adu loislaba matungda yumda karaklagi haidana tawi matam duda thangnabada thabak suminaramba mayam singadu suloin hekta kana khre ai ithan thakakta ngai horabani ai ithan thakakta ngai hore phare ai su satnaba tawragi asum taudana ina putharakpa polam singadu ai su pukhatuna laklei adumna laklaba matam maduda transformer lairiba maike so madu yaurakle madu yauraklaba matam maduda ai se kari kumba amata de khankhidabani adubu transformer lairiba maike sumdo chapchan hek yauraklaba matam duda ai gi sasi kibana yaraktre kaino ai gi sasi ma phamarang khangdana ki khalakli basi era nupa masana bu ki haibro ai kiba yadi asi hairaga ise adum chatlami adu boina khongkaba se khara thangduna laklaba matam maduda transformer lairiba maike somda madudagi karigumba makhol khara tarakle kaino da suro chenbagi makhol ama tarakli basi ai gina kongnara asi haidana ise hana yengdana ise khongkaba se muk thangduna lai adumna khongkaba se thangduna laklaba matam maduda tung thangba maike soma sida nupa mana na hebagi makhol ama ise tarakle tung thangba saruka sida kanagumba amana na heraga lakpagum tawida aibo amutang yengsira tung laithoktuna yengi adubu kanagumba amata laibudi ude numit khara tarakpagi mamba horakpa madugi matamni ai su wakhalda karigumba khara khalakpaduda ai sipara parap chatlake haidana lakle tawada baigi khongkaba se khitang thangba hoba matamduda suro tawduna matai da horiba uwa mayam singadu tawrakle kaino ngasigi numida se wanthona tankreda phare ai khara thuna satnaba tawrage asi haidana khongkaba se khara muk thangle adumna thangba matam maduda daw yaba haikadra tata truck ama lakle truck aduna tung thangba saruktagi lakpa matam maduda se para mamang thana siali asum tawdana numittomadi khara wana isi yum yaurakle asum tawdana matam khara haukraba matungda imanaba dilibana namboldagi imanaba amana ingonda call tawraktuna mahak thaba khalakle aduna nang laknaba amutang tawraklo haidana hairakhi imanaba dilibado mahak thaba khalakle haiba matam maduda isi asuki matik yamna harawi imanaba se 11-12 ta pulakpani aduna imanaba dilibna thaba khalaklaba matam maduda saksara masasi haidana hairakhi bhai ai thengna hanbado kitang pharak tagadaba male imanaba dilipna sumna hairakhi era nong phadoki wabu karino lao yare nathanta lakpa talagana kanagumba amaga lakmino imanaba dilip ki wafam kaya singadudai su hoi haidana ya thoklei numitto imanaba bosa gai kapulap samina se haidana hainare imanaba bosana bhai yabudi ai haibabu halakpa se onthona tankreda bhai halakpa sibudi
garida halakadoribani sapaswai gi garida sakadoribani nangbu tanbro tanbudi tandeda masigi lambi asi thengna mamna halakpado ai kitangdi nungaite tawbani lao yarisi khara thuna satlaga khara ngan halaksi phare phare nangna hairabani na ai salasi asum tawdana imanaba bosa kai kasi pulap lakminari ayuki matam da satpani tabadabu numidangi matam doina pulap pulasi haidana imanaba dilip na hairakle imanaba dilip na sum na hairakhi ba ayuk tawbado yai tabadabu magi thabak amamam loina satnabani na numidang doina tawrasi haidana laikai gi imanaba sing na hairakhi ado nang numidang doina gyan ta na halo yakadro hanbagi budi kaisu thoidona kaiba laiteda handak aikhoi gi laikai do aikhoi gi lairak sangpham mado maduda kitang natai sadaba khara thokle e kaidora gi haisi handak lairak tuda nupa ma accident tawraga sikhi madudagi khara lairaga se satpa khara kinabani hera kaisu thoidokpa amata tawroise numidangi matam doina gyan ta na hallo asumna khannaraba matungda imanaba dilipna yamna kanna haimalakpaduda imanaba bosa ga ibani si numidangi matam doina ingna tapna halasi haidana hainarakle imanaba bosa na yungui taw nangi namanaba si nong phadok khaktang punbani phare khara thengna mamna halasu halasi nong phadok ki wabu karino aikhoi siba makti siroidana hoida he kadoi pono nong phadok ki wabu karino yu khara thaklaga sakra loire kibaga loina hekta kaw khradabani imanaba bosa ibani sa haina duna wasi nokminare imanaba dilipsu yauna nokminai asum tawdana numidangi matam adu yaurakle numidangi matam adu yauraklaba kanduda imanaba dilipsu siphai khalakpududa mahaksu mayam adu kauduna saksara ama saminarami imanaba dilipna sumnai rakhi itaw mayam ngasigi party asidi hawba hawtaba aina thabak khalakpagi enjoy ama tominasi hadana mayam asi kaubani aina haijaruba matamda harau harau lakpiriba imanaba singasi masim unungai balaitre asi haidana imanaba dilip kai khoi gasi amna kana nungai na laiminarami laikai gi mamanaba singadu gai khoi ga suwari watai sana dunai khoisi numitumadi yamna nungai tawbada buyu singadu su khara khara loin hekta thaknarami aidi round ahum dagi hena thaktre tawbada bu imanaba bosa se round manga phawbu thaksenki aina imanaba bosa da hai yamna henjeluno ko nang senabada ai horen waga doribani imanaba bosa na ihe ai kaisu ngawdi ta ai gyan tai horen adum gyan ta na hangadoribani asi hadunai khoisi wari watai sana sana duna yu singado thakpa matam aduda saurakna pung 10 makhai dasilakle sak adu suai khoi pulapuna saminaba loisille imanaba bosana matau mandana pung 10 makhai dasilakle ne ita saksu saba loisillabani nai khoi yumda hanaba tawrasira imanaba bosa gi wafam kaya sing adu daina su halasi haidana hairakle atai leiminariba imanaba kaya sing adu su salage haidana ikhoina hairami imanaba dilip daina salage haidana hairi maduda imanaba dilipna phare phare taw gyan tana salo ai su imanaba dilipta hoi taw nang su matung tarakpada maido yamna pakpo oizaro ai khoi salage ko asi haidana imanaba bosa ibani si haidorakle asum tawdana nambol tagi lakpa matam maduda ikhoisi ningtham thagi matam na goisili isa se khara khara di ingi tawbada bu yugi nisa kaya singado ayingba kaya singaduna khara khara kokpagum tawi imanaba bosa na hairai wanthongna ingkreda yu ase khara ngawraga lakadra hairaga ayingba kaya singasina loin hekta ngawbaga halle itaw thanel nangbuna sadu ingdabro nangondagi aina hena inglibani ne gari thori base ainani gari asobo iradi phai masana go sille ado itaw posa gari se khara yangna thawa haibra khara tapna thawa haibra ihe ado gidi gari thori ba driver nangi kusini nangi apamba mong da thaw asum tawdana gari do thawduna lakle nambol dagi akhoi phawba lakpa matam da pung ado pung khai mukti sanglami nungtangi matam moibani nai khoi si gari ado yamna nungai na thawba haibado irami asum tawdana akhoi gi lairak mapado yaurakle lairak sangpham masin waisi lambi su khara phatte lambi na lambi phatabani yangna thawbu su yada bagum taw ita khara tapna thawrake ko imanaba bosa su kusi taw haidana hairakhi
ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯃꯥꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯝꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤ? ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯧ ꯀꯩꯅꯣ? ꯒꯥꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯨꯝ ꯂꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗ ꯁꯨꯝꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯅꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯄꯔꯦꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯨꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯨꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯠꯀ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯝꯈꯤ꯫ ꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯈꯪꯂꯩ ꯂꯩꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯋꯥꯏꯒꯤꯗꯣ ꯋꯥꯈꯜꯅꯔꯥ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯊꯧꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ? ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯆꯨꯝꯅ ꯊꯧꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥꯏꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯅꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯅꯤꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯇ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏ, ꯚꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ, ꯅꯥꯁꯇꯤꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯃꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯤꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ, ꯐꯦꯔꯦ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯇꯥꯎ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯔꯞ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯏꯟꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯐꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯄꯨꯡꯁꯣꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯚꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ, ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯁꯨ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯁꯨ ꯎꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯚꯥꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯇ ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯚꯥꯏ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯒꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄꯔꯞ ꯏꯜꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯗꯣ ꯃꯛꯂꯥꯛ ꯅꯤꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯩ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯚꯥꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯕ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯚꯥꯏ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ? ꯑꯁ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯒꯤꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯟ ꯍꯣꯏꯗꯨꯅ ꯀꯥꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗꯣ ꯀꯗꯣꯝꯗꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯅꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯁꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯀꯤꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯎ, ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯔꯠ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯨꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯕꯣꯁꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯊꯅꯦꯜ, ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ, ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯌꯨꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇꯍꯜꯂꯤ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ꯫
ꯑꯩꯁꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯄꯔꯞ ꯀꯥꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯦ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯧꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯦ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯉꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯥ, ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅ ꯃꯝꯅ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯨꯡꯆꯠ ꯆꯠꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯨꯛꯃꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯀꯣꯛꯊꯣꯛꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯗꯨꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯟꯊꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯌꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯣꯡꯂꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯊꯣꯛꯆꯔꯤꯕ WhatsApp ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫